Bella a tutti ragazzi, volete fare 20 bombe subito? Basta andare su un negozio oggetti, digitare il codice Xmother E subito avrete le vostre 20 bombe Bella raga Un attimino, però che sento il volume troppo alto Ok, dimmi tutto Cosa scambi te, anime e materiali? Eh, quello che vuoi, insomma Io quello tengo, quello ti do, fra E te cosa serve? A me, armi, cioè Ciò che c'hai, io quello prendo, fra C'hai anime, non so, il 106, il 130, te? Sì, sì, fra voi Tante, tante ne ho Così, guarda Tante così Ok, sì Andiamo qua, facciamo qua, che siamo vicino al deposito Va bene Arrivo subito, bro Ci vuole un po' di tempo, sono un po' chiattoncello, però, eh Però ci arrivo piano, piano Ricorda, chi va piano, va sano e va lontano, bro Esatto No, lo spogliate Dovai? Sei scappato? No, no, non scappo Ok, pensavo che ero, perché sono un po' brutticillo, no? Pensavo che... Eh, no, no Sei... Quindi, cari qua Eh, frate, dimmi tu Cioè, fai finta che tu sei un supermercato, no? Quello che c'hai, quello mi offri Cioè Eh, beh, dipende da cosa mi offri te Io ti dico che armi ho Vabbè, c'ho... Al 130 Eh, dici, dici Io sono tutto orecchio, bro Va bene Allora, vediamo Anzi, c'ho, non so L'Anciatore Nobile al 106 L'Anciatore Nobile al 106 Interessante Interessante Cannone Mondizia al 106 No, quello non mi piace, bro Acqua e la Calva al 106 Nel 130 non c'è proprio nulla, bro Spettro è silenziato, se vuoi Va benissimo, mi piace, mi piace L'aspetto mi piace Mi piace un sacco, l'aspetto Ma quanto? Tipo da una 10? Da una 10, tanto così, fra, guarda Tanto, così qua, aspettiamo, te lo faccio vedere Così tanto, vedi? Nooo Visto tanto, tanto, bro Sono innamorato In serio, allora? No, sono serio, sono serio Poi, quanto... Eh, aspetta, te cosa mi dai, cambia Ti potresti dare, fra? Questo Bulldozer No, aspetta, no, questa Questa è inclusa nel personaggio Non te la posso dare Eh, questa è ancora un'altra cosa Non te la posso dare, questa No, io volevo questa, però Eh, questa non posso Questa qua, 130 Ah, solo quelli forti come te possono averla Eh, sì, sì, perché io sono un veterano di questo gioco, fra Ah, hai capito, te Lo vuoi questo? Questo è lo scarrolo, fra Questo, se te lo porti pure su battaglia reale Sfondi i culi, fra Te lo giuro No, ma quello ce l'ho già, mi dispiace Ah, ce l'ho già Ah, quindi se vederanno pure tu Hai capito un po'? Eh, abbastanza Questo ti piace, invece? Ce l'ho Ah, ok Questo qui, invece, non ce l'avrai mai Nemmeno nella vita, fra Perché è impossibile trovarlo Decidi che ce l'ha Eh, no, no, fra, questa qua Non vedi che Le linee mie possono essere verdi Sono gialle Vedi? Ah, ma è customizzata da te, giusto? Eh, sì, perché Questa qua lo sapeva il mio nonno Quando andava in guerra, no? E ha deciso di dipingerla Così da Non confonderla con le altre E poi me la regalo a me E per questo è unica, capito? Ce l'ho solo io in questo gioco Guardi un attimo Vi giro Vai al culo che c'è Allora, vi giro Lo so, me lo dicono in tanti Però sono machine Dovrei averlo No, io sono onoressico Ah, eh, infatti No, no, dovrebbe, fra La vuoi? Questa qua è rarissima Eh, ma ce l'ho No, no, questa qua è gialla Non vedi le linee gialle? Aspettiamo, te la faccio vedere meglio, fra Eh, ma la mia è verde È meglio verde del giallo No, no, gialle perché È unica È unica al mondo, capito? Fra C'è se male, bro Questa qua Ma quanto siamo autistici noi due? Io non sono autistico Tu sei autistico Tu sei autistico No, no, fra No, no, no Mi sono offeso Guarda questo Guarda questo fungo Lo vedi? No, non l'ho visto C'era la scala davanti Fra La vedi questa torretta? Eh, qua è il mio cugino Johnny Saluta No, no, questo qua Eh, mio fratello No, no, questo è il mio cugino Eh, noi siamo con cini, fra io e te Eh, chi se lo aspettava? Chi se lo aspettava? Aspetta Aspetta Stai fermo? No, fra Mi fa la bua Abbiamo lo stesso noso Ah, ho capito che mi volessi sparare Fra, mi ero spaventato No, no, no Tra i giri non c'è mai fatto Eh, infatti Eh, beh, allora scambiamo Dai, fra che se no Devo andare a mangiare Che zia Sai come zia, no? Eh, alle sei ovviamente te mangi Giustamente Eh, sì, sono un po' cicciottello Te l'ho detto prima Cosa significa? Eh, vuol dire che mangio tanto, fra Non giustifica l'orario, quindi Eh, no, io mangio dalle sei fino a mezzanotte, fra Eh, questo che tu non riesci a metabolizzare Lo sai che zia Con un friggio pure la mano Dai, su Eh, ma te mi stai offrendo cose che io già Eh, ma fra questa qua non ce la puoi mai avere Aspetta, non ce l'ha No, sto guardando il tuo naso perché assomiglia al mio Eh, lo so, cazzo, adesso è un cugino Eh, fra, ma io le armi le so quasi per finire C'è questa qua No, fra, mi hai fatto la bua Agna Do a prendere un po' di erba così mi curo un pochino, fra Eh, che cazzo, stiamo pure avvisati di non farmi male No, e poi direi il canale dove stai facendo sto video Fra, ma io dopo lo di cazio che tu mi hai fatto la bua E mi insulti pure Ah, prima mi dice il canale tuo E dopo, ok Fra, ma non ho nessun canale, tu mi hai fatto la bua e basta Ah, io sono un tipo molto serio Vieni, dai, vieni a scambiare, però Eh, fatti, si vede da come parli Eh, ma vieni a scambiare, ma io ti ho già offerto un'arma Eh, ma pure te l'offerta una Cioè, te l'offerta tante in realtà Ma tu continui a rinforzare Eh, ma se ce l'ho già, come faccio? Ma tu continui a rinforzare Oh, che tanto ti... Oh, questo lo vuoi se o no, fra... Stai calmo, ok Maestro, calmo, sei tu che ti stai girando Quando mi continuo a spararmi Tu sei dicendo che ti sto appendendo le palle Dove che le pallano ce li hai Sì, fra, te lo faccio vedere prima, vero? Tutto scambia Va bene, fra, sozzitto, però Se sozzitto, come faccio a dirte le armi Le schippi Ma se scambiamo materiale al... Eh? No, no, fra i materiali non mi servono Dopo la casetta No, i miei... Mi dobbiamo fare la casetta Questa bello uccellini Tieni questo qua, lo vuoi? Ma la rimateria alla costruzione La malachit E' quello pure io da fare la casa di lusso, fra C'è la il noccio, no? La ragazza, siamo venuti in gioco Ma ci mettete tanto per farci Eh si, fra, e te E' quello che continua a farmi la bua Mi spara sempre, e' faccio male E' lui non lo capisce Non lo capisce Ah, ti fa la bua... No, vede, sta trovando Che, no, non so trovando No, no, cazzo Ok, ok Ma io a me non mi... Perché a me non mi fa... Costruire le robe, tipo... In vietà come quella nera che hai fatto tu? E' perché io sono un veterano del gioco Oh, Giovanni Aspetta, voglio vedere se... se truffa Truffa Voglio proprio sentirmi dire Ah, è stato segnalato che non gioco da... Da quando è uscito salvamento Se non potresti andare... Sì, sì, ciao, ciao Eh, ciao Aspetta un attimo, fra... ok Dai, le vanno anche una... Allora, vediamo... Dai... Scaglia buia Angolta... Allora, ti condono Allora, materiale mi sembra la parola... Guardi anche tu cugino, perché quest'altro è mio cugino Siamo tutti e tre cugini Che ne sa anche la mia cucina allora? Perché abbiamo lo stesso naso Ah, eh, che cazzo però vuosti nasi Allora, un fatto di famiglia assonasa Eh, sì Eh, ciao, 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 me ne vado Eh, oh, frate, però non insultare tuo cugino che ti sfondi con, eh Eh, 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 dopo giorno vedete... Fra, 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 zitto un attimo, però non glielo dire... Mi sa che abbiamo un cugino un po' ritardato qua dietro Eh, per non glielo dire, se non mi incazzo Dai, fra, allora, veloce Dai, che mi scappa la cacca E poi a me fra, però se non ti... Nota dolente, fra, questa qua fai... Se lo, c'era il 130, dai Eh, questa pure il 130 Fra, c'era, eh, non mi serve Lo vuoi uno scava fossile? Eh, ne ho quattro Fra, questo qua ce l'hai C'era anche questo, che faccio, lo butto Eh, fra, eh, questi materiali Ah, materiali, voi, eh, ti posso dare... Eh, ma te lo so che da mezz'ora, ma c'è stupido Questo? Eh, con questo... Fra, è molto vero? Eh sì, puoi fare una casetta, come lo sto facendo io, fra Fra, faccio una casetta di lusso, fra Ti posso dare poi i video un pochino Ah, eh, come faccio a contattarti? Ah, hai capito? Questo qua, raggio solare, fra Uè Lo voglio raggio No, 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 lo voglio quello, lo voglio quello, voglio quello, voglio quello Va bene, quanto ne vuoi dire? Però, per quel raggio solare, se vuoi ti do... Eh sì, fra, questo è il raggio solare speciale Guarda No, ascoltami un attimo, ti do degli spaghetti speciali che magari quando devi farti la pasta... Eh, no, fra me la pasta non mi piace, sono italo-americano, però più, più americano che italo... Vabbè, ma affidativa No, frate, no, frate, eternamente, a parte gli scherzi Se potresti darvi con lo spettro... No, vabbè, fra, appunto, scherziati del raggio solare con lo lave reale, va bene questo qua Ma non me lo faccio niente il raggio solare io, mi serve la scaglia buia, l'ossidiana... Vabbè, ti do la scaglia buia, però, fra... Ti do la scaglia buia Eh, ma quanto me ne dai? Eh, ti metto quanto ne vuoi, 25 vanno bene Ma quanti ne hai? Allora, ne tengo 32, però, fra, c'è... 32 Eh sì, però un po' le vorrei Ti metti così, ci metti così poco a droppare No, ma ho droppato uno per farti vedere che la scaglia buia, no, che era 25 Eh, mentre correvi l'ha droppato, vuol dire che, cioè... Non ci metti due secondi, che... Ha fatto così, fra, per droppare uno Guarda che, se te truffi il cugino Fra, ma eh, l'ho droppato uno per farti vedere che la scaglia buia e tu hai detto... Guarda, ho detto, ho fatto così, ho fatto così Questo invece ti posso dare la scaglia buia a cielo Ho fatto così, tu invece... Guarda che se truffi ti ritrovi il mio lato... Quindi... Eh, quindi era brutta cosa Va bene, va bene, fra Io non ti truffo, te lo giuro Ma te lo giuro sul nostro cucino, brutto di là Aspetta, aspetta, metti la mano Metti la mano Che mano Mira, mira Brava Vabbè, fra, troppo No, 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 non sparare fra... Ma che fa troppo È l'aspettro, fra... Ma che ti sei diverticato? Ma attaccati l'aspettro quella della scaglia buia Per vedere... No... Ma come no? Allora, fra, ti do un'altra cosa Eh scusa, eh no Perché te mi puoi troppare uno, ti do lo spettro Eh che... Che ne so che c'è Siamo cucini, fra bisogna fidarsi in famiglia Eh ma non di tutti Eh allora, fra, eh... Io come faccio sapere allora che tu me l'hai a 130 la tua Cioè, quindi siamo entrambi molto... Allora, comunque ci guadagni sempre te, eh Perché se mi troppi una cosa al 20 la scaglia buia vale di più Una cosa al 20 Sì ma se me ne troppi una mi scaglia buia Va bene, allora fra che ti posso dire un'arma, la vuoi un'arma? E tu non vuoi le armi? Che cazzo vuoi? C'è, sincero, fra... Eh no, ma perché ce l'hai già... Oh, oh, calma Questa qua ce l'hai Oh, caccia il nostro cucino brutto Ah, allora Dai, droppami 25 di scaglia buia No, facciamo così, vediamo Vediamo Troppane uno alla volta 10 No, 25 10, uno alla volta Eh no, devi troppo prima tu però, fra Perché? Eh se non vengo, mi offendo No, eh sì Così mi hai detto di prendere l'arma No, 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 fra, non faccio mai la volta Guarda, metto la scaletta Metto la scaletta, vedo Eh no, fra, siamo nella... Va bene troppo prima io, però fra Mi prometti che non mi truffi Da cugino a cugino, ok? Eh no, ma... Ma come faccio? Cioè, se l'altro tuo cugino Gli esperti non è colpa mia Perché io non posso avvisarlo Siamo iniziati in gioco tutti e due Eh no, appunto, per questo Siamo iniziati in gioco tutti e due Perché così è molto più... Veritevole la cosa, ok? Appunto Eh no, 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 tito, tito, tito Così abbiamo entrambi le... Le carte scoperte Raga, quanto cazzo mettete? Eh, sta droppando Allora, sto droppando Se magari non rompi i coglioni e te ne torni Ciao, ciao, ciao Eh, ciao, ciao Esatto, non ci disturbare Ah, che qua è una cosa fra cugini E stiamo pure sparlato di te Esatto Non vai di là tu adesso che... Esatto, stiamo sp... Stiamo parlando male di te, vergogna Perché sei un cugino brutto Esatto E non è bello come noi Esatto, noi siamo troppo belli Ah, forse tu un po' di meno, ma io... No, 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 eh sì Due Io faccio... ho fatto Miss Italia E ho vinto Te ne hai fatto... No, no, ho droppato male, aspetta Ok Su, ma stai calmo, eh Eh, no, no, scusa che sono molto emozionato quando devo scambiare Tre Che c'è? Non hai droppato i dieci, lo sai? Devo droppato i dieci? Devo che non ti ha contare Vai, vai 1 2 1 2 3 8 5 6 7 8 9 10 Tro... Ma nooo Eh... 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 Ti ho recato, bro! Ma che pensavi di fare, bro? Ma... Ma che pensavi di fare, bro? Sei stupido, Giovanni Pro? Ma come? E io che ero pure cugini Appunto, è l'altro cugino brutto che ti ha spulso Vabbè, no, sarà una cosa inaudita Comunque grazie per l'equip Raga, raga Io, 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 io Mi sono rotto Io ho spulso tutti Io ho spulso tutti Perché siete qua da troppo Basta Io pensavo che mi greffavate l'isola Volevo anche togliere i miei permessi Cosa vuoi tu? Siamo truffando la mia merda! Sì Attina Allora, un attimino Allora, un attimino Comunque, vai giù Grazie mille Baci Baci Baci, amore mio